سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بلغه أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شر. Daripada Sayyidina Sa'ad bin Sa'ad, Sa'ad bin Sa'ad, salah seorang daripada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ingatkan disebut Sa'ad bin Sa'ad, itu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kunyanya apa ya? Kunyanya Abu Abbas. Abu Abbas. Jadi biasanya orang Arab tradisinya dia ada kunyah, panggilannya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kunyah baginda Nabi Abu Qasim. Dalam hadis disebut Nabi juga sesiapa yang menamakan diri sebagai Abu Qasim karena khusus untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi para ulama kita sebut khusus itu semasa hayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita boleh guna cara yang seperti ini yang diajarkan seperti orang-orang atau anak kita, anak sebelum biasa anak sebelum dia anak yang Muhammad. Tapi biasanya Muhammad ini nama dia Muhammad Nabi Muhammad, ataupun kita letakkan nama lagi ke Zainab, Abu Zainab, perempuan pun boleh kan? Kalau ada 5 orang anak, pilih mana anak yang sudah kunyah panggilan kita. Orang tak panggil nama kita, orang panggil kunyah ini. Sahabatnya ada yang tak ada anak, tapi Nabi itu panggil kunyah kan? Ada sahabat yang sebab benda lain sahaja kan, seperti Abu Hurairah, Nabi panggil Abu Hurairah kan, sebabnya suka bermain dengan kucing. Jadi kita boleh letakkan ini sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam namanya Sa'ad bin Sa'ad, bangsa apa ya? As-Sa'idi, daripada bangsa As-Sa'idi. Radhiyallahu anhu, dia cerita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suatu hari sampai berita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa satu golongan daripada Bani Ansar, yaitu Amr bin Auf, ini salah satu daripada Bani Auf. Orang Ansar ini kita tahu, kita maklum orang Ansar ini dia ada dua, satu khas
Bila dia kata nanti kalau aku lewat balik nanti masuk waktu asar, hang bagi tahu kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq supaya nanti aku jadi imam. Nah, jadi satu ada kalau kita menjadi seorang imam, kalau kita terlewat misalnya maka kita punya pesan kepada Bilal, dan Bilal dia ada kuasa politiknya, jangan bermain Bilal kuat. Dia Nabi pesan kepada Bilal, kalau aku lewat nanti balik, tak sempat nanti masalah asar bersama dengan kalian, bagi tahu kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk dia ganti aku sebagai imam nanti sholat asar. Lalu Nabi pun keluar dengan para sahabat, antara yang disebutkan sahabatnya baik, antara yang disebut sahabat yang hidup bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab dia ikut dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubay bin Ka'ab salah seorang daripada qari ahli Qur'an di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar, Ubay bin Ka'ab dilantik oleh Sayyidina Umar menjadi imam sholat tarawih. Ubay bin Ka'ab kerana dia banyak menghafal ayat-ayat Al-Quran dan dia juga sebagai qari di kalangan penduduk Madinah. Lalu sahabat bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun pergi ke Kubah, selesaikan masalah apa yang terjadi, pertanyaan yang terjadi. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jumpa ketua-ketua mereka, kabilah-kabilah mereka untuk tengok apa yang berlaku sebenarnya. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selesaikan masalah mereka. Bincang yang tak biasa. Bila Nabi datang ataupun orang-orang yang terhormat ini, masing-masing pun senyap. Jadi kita kalau ada masalah biasanya pertanyaan kena cari orang yang dihormati untuk jadi orang benar sebagai penyelesai masalah. Contohnya imam dengan imam berbarak. Cari imam nazir itu kamu dengan supaya selesaikan masalah. Ataupun bilang dengan amalan dia, aku sibuk nak beli bayi ini. Hang ganti